Батман, көбө, тәпән, был һүҙҙәр хәҙер һирәк ишетелә. Улар аңлатҡан әйберҙәр тағы ла һирәгерәк осрай. Ағастан эшләнгән һауыт-һаба бөгөн иҫтәлекле ҡомартҡы, музей экспонаты йәки кәштәләге сувенир. Әммә бер нисә тиҫтә йыл элек һәр бер йортта батман йәки тәпән, мискә йәки сапсаҡ торған. Ағастан эшләнгән һауыт-һаба киң таралған булған. Benim Abdullah degan oğultayını qosta olgan. Lüseyinden atağı sol hattımni znameniti bolgan endi. Özünün işleyen battanmanlar menen al özünün көркемлеген ал Аллаһтан берип тургандар. Атайым Байгазин Мини Әхмәт Хаммат улы, ул үзе тормышы ягынан Ишембай районына Калгафа авылынан. Монда күсеп килеп яшәгәннәр бит инде. Борын-борындан ошо агас эше менен шөгыльләнгән, солок япкан, корт тотып, хәтип яшәгән кеше инде. Әле ул исән, һәр нәмәне эшләп карар кирәк дип өйрәтә. Кайнымның да кулына коста, ул да мына батман менән элегелек олгайды инде, батман менән оста, кулдары менән оста батмандар эшләгән инде. Батман үҙендә тарихты сағылдырған, үткәнде һәм киләсәкте һаҡлаған ғәжәп бер күренеш. Боронғо батмандар бик күп нәмәләргә, ваҡиғаларға шаһит. Менә безнең алда Байгазин Хаммат Байгазы улының эшләгән батманы. Был батманды эшләгән дә ул Заки Валиди белән урманга солук карап йөргәннәр, бал халып йөргәннәр. Алардан эшләгән урыны айгырылган яйлауы Әхмәт Шахат хәзрәт булган бит Әхмәт Шах, Заки Валидиның атаһы. Бергә йөргәннәр, солук юнганнар Заки Валиди белән, спорт япканнар. Үзләренең гомерен шул бергә үткәргәннәр инде. Һауыт-һаба яһау өсөн имән, йыла, уҫаҡ, ерек, муйыл, тирәк ағасын һирәкләп ҡайын да ҡулланалар. Әммә тотош бер йөйһөҙ батман яһар өсөн иң ҡулайлыһы юкә, йәки Бөрйәндәр әйтеүенсә һөйән ағасы. Бөрйән районының Галиәкбәр ауылында йәшәүсе Самат Сабитов һүҙен батман яһау өсөн эсе ҡыуышлы юкә ағасын эҙләүҙән башланы. Юкә дигән ағасты бит, урмандан эҙләп кенә һуғып алаһым хәзер. Әлгәдән тауышы ишетелеп тора, эсе ҡыуыш икәне. Шунан һуң аны йығып алабыҙ бит инде. Төп яғы шулай юан ҡыуыш була. Өскә сығайла аның ҡыуышы бөтә. Бөткәндән һуң алын бит инде. Һуңынан доржба менән тишеп алабыҙ шулай итеп. Ҡоро тигәстә ул үсеп тора ул, ҡоромаған ул. Ну, инде ал үсеп торған ағас, теге эсе ҡыуыш микән, ҡыуыш түгел икәнен балтамен ҡоромайынса белеп булмай. Алар үсеп торған матур ағастар инде шулай. Өскә сыға башлай бит инде, анда ҡыуыш ере бөтә уже. Ҡыуыш ере бөткәс, аны без үзе доржба менән бөтә ерен доржба менән тишеп алабыҙ. Мына бәләкәс батмандар эшләйбеҙ. Шунан ишеп нәҙегәйә бит инде. Нәҙегәйә монолай уже барып, нәҙекле ҡалды һине. Алардан көрөшкә эшләйбеҙ. Yani o şağına butaklarına gelgen, alnından uzun qalaqlar işləyibid indi. Tışın almayız, suyunsa kibib tura. Töpləyibid də oturtub qoyabız. Sol tışın da almayız, suyunsa yaylab kibə varıb, al beşə degen söz bula. Al beşə, yaylab beşə. Al beşərib bilgəni bak bula indi. Al bunu kaka başına dur batmandardı. Обязательно beşərib prosesi gerek indi. Al bitində qata özünün avtomatiski ötügən iminen özünün природный процесс менән каткан нәмәнең ибет. Кире әйтмәй, ал ярылмай бер вакытта. Ошо көбе инде был кебектә торлай торган көбе атайым эшләп биргәне миңа. Шул буларын менә бу кырдаргылык туган көнне алып килеп, эсенә бал тутырып алып килә торган инде шуларды. Үзенең тамгасы атайымның борындан килгән тамга инде. Ул һәрбер һавытка кырга киткән һәрбер һавытка буйлы. Ышаныслы төп ҡуйыу
батмансының иң мөһим эше. Чөнки нимә генә һакланмай батманда. Батман төбе өчен усак агасынан такта әзерләнә. Осталарның уны куйу, ныгыту буенча үз сирләре бар. Tüptü işlegende böyle yek işe olabilir. Buna yek osunda yekke inip kine uturga tüyüş batmandan oşa kırı. Esine inip utura. Esine uturgandan hon gaylap kiyip ol nıgıtıp hıgala hıv vapsı ütkirmeyinde. Hıv iyi heybet bulayında. Buna şunun için bana da okulon etip işleyip bana şatip okulon bana motorlap bana neytebinde. Төпьяғы қаяққағыла, ісяғы тышаққа қаяққала қойыла. Мына тышаққа қала, мына тигізяғы исекқа қала. Мұнда қаулану керек ме? Мұнда әр бірден ипеп қанап тұра кетірі керек. Бұл екі егіт тұтты, бик гайлап қана оста қойылар еді. Мұна екеулеп, бір-біріменен үйлесіп, ағанлайдар бір-бірінен тұтып, басып, солар нейтеп, қуғып, bir-birinin ağalı ustalı hamak işleydi qoylar. Allah'a şükür heybetinde böyle. Bir-birinin özü. Yeme köpler işleymi? Yine buna tozu ne 2 yıl buna şunu üretip alığıma 2 yıl özü buna. İnanaz olumdan tozu ağala bir yıl elegi üretip taşıyan yıldan attı kıra kaldı. Buna böyle kesip ağala sus akıllı bik başlamalı indi. Bu tüp koyup neskeş bitiyor. Neskeş hanımının bir kaylap kana parsak oturtup koyalım. Albit. Demek bütün batmanlarga tüp koyucular uşular. Mana. Yok tегелерде оставы. Олар балардың икенсе салык аларга сложный загыштарды кошам. Булар һәр бер нәйше сложный инде. Мына бит әйләп апарып китереп сыгарып ал нәйдәре инде. Мына әйләп ине пара үрде мына. Ва. Мына стеналары һау икәне күренеп тора мына. Һау. Үзәре бер төс булып мына һау әле мына. Кипмеген алы сәтсин. Мына яңа кибу процессында гына бара. Кипмәс бүрен ошо төпле халып калган. Төбө кипкен. Почти аны кибу процессында кибин киреген менә. Төбө усак агасынан киптереп эшләгән. Усак агасы бик хәйбәт була инде. Һауза үткәрмә нидә бик хәйбәт. Батмандың төбе күгү тоткаһыла, капкасыла ныклы булырга тиеш. Батманын тутып, я артмаклап агаска менә. Батмандың бавы юкәнән ишелә. Кайыштан яһалганы яһә тагланыграк була. Бұл мен құмарып кетіп қақпаным енді бір ғазыла ебармадым, сол менің қолда болды ол. Тағат өліп кетті 50-ші жыл өлді. Шынан бері хақлап алып жүрейім енді. Таққан нейлері мына шу. Орманға алып жүрген қайышылары. Астан кемір менен құршау несек? Аны ярылып кеткені. Аны атағат өзі құршау алған. Орманда жүрген тағы ағасқа хоғыла бетін. Ярыла шу айтып жүріп. Қапқасын асып көкәте келәлі. Қапқасы түшіп қалмай ма? Жоқ, түшіп қалмай ол. Бет ырыма ол әйбәт ішленген. Батмандардың 30 литрдан 100 литрға хәтле һыйышлылары көбе дип йөртелә икән. Көбелә кымыз бешелә, корыт кайнатыр өчен катык йыела. Көбе эшләү айрыуса катмарлы булһа, уны тотыну өчен хаклык тәрбия кирәк. 150 литр ошо хатлында менә 150 литр заказлык нәйдәрдә эшләп, ебәреп торам инде. Ебәреп 150 литрлык. Шунан бәләкәстәрен зурдаррактары бар. Заказ бирәләр инде. Потому что безнең якта юкәләрдән менә 2 кеше класс менән косаклаһалар шу юанлык юкәләр бар инде. Аллаһка шөкер, Аллаһ Таала безгә шул хаттан бүләп бирде, падар иткән әйтәм бит. Аллаһка шөкер. Ул дигәр кываныч инде менә. Кывана эшләйбез инде әйләп менә. Ана улымдарым утыралар менә. Җайлап шул өйрәтеп алдым инде битәһендә. Миңа ошо бәләкәйдәр охшай. Булар бик һәйбәт, менә бүлеккә һәйбәт инде. Монда бал хакларга була, бәләкәйләрен сувенир урната торып, нимә хакларында була бит инде. Бал халып кешегә бүләк итүгә бик һәйбәт инде. Без орта тарап нимәшәгә шуга. Бал. Бана икмәк күнәге инде. Менә икмәк әстүгә бик һәйбәт. Заказдар күп. Һәр төрле бигрәк тә ошо икмәк күнәген, шуннан кымыз күнәкләрен заказ итәләр инде. Менә айран күнәкләрен.
20-40 литр һыйышлы киң авызлы батмандар тәпән дип атала. Тәпәндәр бал, май, ҡаҡланган ит, балыҡ һаҡлау өсөн яйлы. Тәпәндәрҙә бал әсеткәндәр, табынға ҡуйып ҡунаҡ һыйлағандар. Шәһәмәт Ротай мәрхүм эшләгән ошондай ағас сәүәтәләр була торгайны инде. Беҙ уларҙы бик оҙаҡ тотондоҡ. Ул бик оҙаҡҡа итә ул. Ошо таштары вис ҡул менән эшләһәндә вис шымарып, ялтырап китә инде. Шунан беҙ эшләп ҡарарға булдыҡ инде. Балалар инде тоже менә кем ҡымыҙсылыҡ менән шөғөлләнә, улар әйтә инде беҙгә ошо эшләп бирегеҙ әле, комплект менән эшләгеҙ. Беҙ шуны менән халыҡты менә һыйлар инек дип әйтәләр инде. Бөрйән яғында ҡорт балын һалыр өсөн эшләнгән ағас һауыт батман дип атала. Батмандарҙың тотоп йөрөтмәле еңелдәре, ат менән генә ташымалы ҙурҙары була. Башҡорттар хандарға һәм батшаларға батман-батман бал, тәпән-тәпән май менән яһаҡ түләгән. Күпме батман, күпме көс киткәнен бер Хоҙай белә. Минән башҡа эшләгән кеше юҡ ине. Мин йәшләрҙе арыуҡ өйрәтеп апарам инде хәҙер. Өйрәнделәр. Хәҙер шуны белән кәсеп итәләр, эшләйләр. Бына минең күрешем алай Ильяс. Ул эшләне Самат кейәүгә өйрәттем. Бик кәрәк нәмә. Ул ныҡ, әйбәт, таҙа. Бына инде хәҙер феләгегә һал, ул боҙолоп бара бит инде. Каушук феләге ише үтмә, тәме сыға. Һәм бының берендә лә тәм сыҡмай, еҫ сыҡмай, таҙа, һөйән ағасынан эшләнгән. Ҡырҙан кеше күп килә. Һәр береһе килеп ҡарап китәләр, алып китәләр, оҡшаталар, заказ биреп китәләр бит инде. Шунан уларҙан беҙҙән ярай улар батман алып китәләр ҙә, уларҙан беҙгә илһам ҡала инде. Күңел күтәрелеп ҡара, улар килеп китәләр, йылы һүҙҙәр әйтәләр бит инде, маҡтайҙар. Шул күңел дәрт үҫеп ҡала инде. Урманды үзең яратһаң иде, урман һине лә ярата. Мына һәр бер нәмәгә мына ихласлап тотонһаң, мына ошо батман эшләгәндә күңелеңде алаң, ал сразу ул һиңә не итә бит, үзенә тарта. Бөгөн Ғәлиәкбәр ауылында Ильяс һәм Самат исемле ике батмансы эшләй. Бөрйән районында йәнә бер нисә ауылда йәштәр боронғо һөнәрҙе яңы заманға ялғай. Элекке оҫталар уларҙың эшенә иң ҡаты талаптар ҡуя һәм юғары баһалай. Ә халыҡ бик яратып яңы батмандарҙы ала һәм рәхмәт яуҙыра.